Ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон форумы фӕлгӕтты ма фыццӕгӕм музыкалон скъолайы бацӕттӕ кодтой этникон музыкӕйы концерт дӕр. Уым хайад райста Адыгейы фольклорон ансамбль дӕр ӕмӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Концерты ма хайад райста Пермаг опера ӕмӕ балеты театры солист Тайсайты Владимир ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый кӕсгон ӕвзагыл сӕххӕст кодта мады зарӕг Синӕнӕ. Уый у зынгӕ популярон зарӕг, ӕрхонгӕ артисттӕ ма сӕххӕст кодтой ирон музыкалон уацмыстӕ дӕр. Галаты Борисы номыл культурӕйы фонды сӕргълӕууӕг Гаглойты Лиана банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ организаци кӕныны хъуыддаг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы ахӕм форум уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Концерт этнической музыки, замечательный концерт. Его в основном исполняют участники из Адыгеи. Адыгея очень многого добилась. Они ввели обучение фольклорному, музыкальному искусству народному уже в школе. Вы представляете? Это же здорово. Поэтому надо общаться, надо непременно друг у друга узнавать, что происходит. Хорз уаид ӕмӕ ахӕм форум уадзыны хъуыддаг куы суаид ӕрвылазон, банысан кодта Гаглойты Ляна. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон.